samanupādāyamāno uttariṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ. No ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Yathā kho iddhimanto terasa saṅghādisesā dhammānupasamappattikā caturo yāva tattiyākāyisaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā pācitvā yāvatiyaṃ jānaṃ pariyāseti, tevattiyaṃ tena bhikkhunā kāmaṃ parivatthabbaṃ. Parivatthapariyāsena bhikkhunā uttariṃ chārattaṃ bhikkhumānattāya paṭipajjitabbaṃ. Ciṇṇamānatto bhikkhu yassa siyāvīti. Tiṇṇanno bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu abbhetabbo. Ekanepi ce anuhoyasi, tiṇṇanno bhikkhusaṅgho, taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu anabbhito, te ca bhikkhū gārayhāyaṃ tattha sāmīci. Tathāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, ametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto dve aniccā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāminissatiṃ eko ekāya raho paṭicchanne āsane alaṅkammaniye nisajjaṃ kappeyya, tamhenaṃ tatheva yasā upāsikā disvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena vareyya, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā tatheva yasā upāsikā vareyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Neheva kho panāppaṭicchannā āsanaṃ hoti nālaṅkammaniyaṃ, alañca kho hoti mātugāmaṃ dullāhi vācāhi upāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātugāminissatiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, tamhenaṃ tatheva yasā upāsikā disvā dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena vareyya, saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo, saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā tatheva yasā upāsikā vareyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayampi dhammo aniyato. Yathā kho iddhimanto dve aniyatā dhammā, tathāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, ametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Niṭṭhitacīvarasamye bhikkhunā ubhayasmiṃ kaṭhine dasaparamāraṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ atikkāmaya